Anupagamma majjhimā paṭipadā taṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ ñāṇakaraṇī patane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ uda udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammā sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassa Ratanaṃ udapādi akuppā me vimutti ayamantimā jāti natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ขณะนี้ท่านประธานสงฆ์คือ พระครูธรรมธรอารักษ์ ญาณารักโข และคณะสงฆ์มาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ขอกราบอาราธนาคณะสงฆ์และเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhipūreṇā abhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายๆ หลับตาเบาๆ พอสบายๆ ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจนะจ๊ะ ตั้งแต่ศีรษะถึงพื้นเท้าเลย ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ผ่อนคลาย ทำใจให้ใสๆ ใจเย็นๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ โดยทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่ 7 นะจ๊ะ ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา 2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือจำง่ายๆ ว่าอยู่ในบริเวณกลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจว่า นี่คือศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญมาก ที่จะทำให้เราดับทุกข์ได้ เข้าถึงความสุขอันไม่มีประมาณได้ เข้าถึงต้นทางแห่งทางสายกลางภายในได้ เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นค่อยๆ ประคองใจของเรา ให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ อย่าไปตั้งใจกันเกินไปนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายๆ ต้องใจใสๆ ใจเย็นๆ แตะใจไปเบาๆ ตรงกลางกาย แตะไปเบาๆ นะจ๊ะ สำหรับผู้มาใหม่ก็กำหนดบริกรรมมานิมิตขึ้นมาในใจ ให้เป็นเครื่องหมายที่หยุดใจของเรา ที่จะให้ใจของเราไปยึดไปเกาะตรงนั้นนะจ๊ะ จะได้ไม่ซัดส่ายไปคิดเรื่องอื่น กำหนดเป็นดวงแก้วใสๆ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย โตขนาดไหนก็ได้ อย่างน้อยก็โตเท่ากับแก้วตาของเรานะจ๊ะ กำหนดก็คือการนึกเบาๆ อย่างสบายๆ คล้ายกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย คล้ายๆ กับที่เรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย ที่เราไม่ต้องใช้ความพยายามในการนึก สำหรับผู้มาใหม่นะจ๊ะ ให้นึกไปอย่างเนี้ยเรื่อยๆ เป็นดวงแก้วใสๆ กลมรอบตัว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ นึกเบาๆ สบายๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆ ว่า Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ. ทุกครั้งที่เราภาวนา sammā arahaṃ จะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ส่วนใครคุ้นเคยการนึกถึงองค์พระแก้วใสๆ จะกำหนดนึกเป็นพระแก้วใสๆ ก็ได้นะจ๊ะ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆ ว่า Sammā arahaṃ, sammā arahaṃ, sammā arahaṃ ในทำนองเดียวกันนะจ๊ะ ใครคุ้นเคยแบบไหนก็ให้ทำอย่างนั้น ประคองใจไปจนกว่า ใจเราจะหยุดนิ่ง จนไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ เมื่อเกิดความรู้สึกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไป แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาอรหังใหม่นะจ๊ะ ประคองใจกันไปอย่างนี้แหละ จนกระทั่งใจของเราเนี่ยค่อยๆ หลุดจากสภาวะหยาบ ไปสู่สภาวะละเอียด คือความรู้สึกโล่ง ข้างในมันกลวง มันจะโล่ง ว่าง โปร่งเบาสบาย มันหลุดออกมาจากหยาบ ถึงจุดที่สู่ที่โล่ง ที่กว้างๆ ที่ละเอียด พอถึงตรงนี้เนี่ย เราไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ นอกจากหยุดนิ่งเฉยๆ แตะใจไปเบาๆ อย่างสบายๆ ใจก็จะละเอียดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จากตัวที่โล่งโปร่งเบาสบาย น้อยๆ ก็มากขึ้น มากขึ้นจนเราอยากจะหยุดนิ่งเฉยๆ ไม่อยากจะนึกจะคิดอะไรเนี่ย อยากนิ่งอย่างเดียว ก็ให้แตะใจไปเบาๆ อย่างเดิม อย่างเดียว อย่างนี้นะจ๊ะ ให้ใจชุ่มๆ ให้ใจใสๆ เดี๋ยวใจก็จะละเอียดเพิ่มขึ้นไปเอง มันจะโล่ง มันจะกว้างเพิ่มขึ้น จนกระทั่งร่างกายเราเหมือนกลืนไปกับบรรยากาศ กลืนไปเลย เหมือนเราไม่มีตัวตน ไม่มีร่างกาย กายมันหายไป สำหรับผู้มาใหม่ก็อย่าไปตกใจนะจ๊ะ ทำเฉยๆ เราทำถูกวิธีแล้วเนี่ย ถึงเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็นิ่งต่อไปอีก นิ่งนุ่มเบาสบาย ทำใจใสๆ ใจเย็นๆ ในช่วงขณะที่ความรู้สึกที่ร่างกายเราไม่มีเนี่ย มันหายไป นิ่งไปเรื่อยๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ความสบายของเราก็จะเพิ่มขึ้น หนาแน่นขึ้น ความบริสุทธิ์ของใจก็จะมีมากขึ้น ใจจะใส ใจจะเย็นๆ ให้อยู่กับสภาวะอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆ แม้ยังไม่มีอะไรมาให้เราดู ให้นิ่งเฉยๆ จนกระทั่งใจเราสั่งสมความบริสุทธิ์ได้เต็มที่ ใจวางถูกส่วน ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป มันก็จะเคลื่อนตกศูนย์เข้าไปสู่ภายในเอง มันจะไปเองเลย อย่างนุ่มๆ สบายๆ แล้วคราวนี้เราก็จะเห็นดวงแก้วใสๆ ลอยขึ้นมา ซึ่งแตกต่างจากดวงแรกที่เรากำหนด ที่กำหนดเป็นบริกรรมนิมิต มันจะกระด้าง แต่นี่มันจะนุ่มนวล จะใส จะบริสุทธิ์ มาพร้อมกับความสุข อันไม่มีประมาณที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะ จะบังเกิดขึ้น ดวงใสๆ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ แล้วแต่ตามกำลังบารมีของเรา แต่จะขนาดไหนก็ตามเนี่ย ให้ใจเรานิ่งๆ อยู่ตรงนั้นน่ะ ดูเฉยๆ ไม่ต้องไปคิดอะไรเลย นิ่งนุ่มอย่างเดียว แตะใจไปเบาๆ อย่างเดียว อย่างสบายๆ ต้องสบายๆ ใจต้องใสๆ ใจเย็นๆ ใจเกลี้ยงๆ จิตของเราก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น จนกระทั่งดวงใสๆ ชัดแจ่มกระจ่าง เหมือนเรามองเห็นวัตถุภายนอก ยิ่งเราหยุด เรานิ่งนุ่ม เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ ความชัด ความใส ความสว่าง ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จะชัดมากๆ มากกว่าที่เราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก มากกว่าสองเท่าบ้าง สามเท่าบ้าง หลายๆ เท่า จนกระทั่งมากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แจ่มกระจ่างทีเดียว ความสุขความบริสุทธิ์ก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราจะต้องทำคือหยุดนิ่งอย่างเดียว อย่างเดิม แตะใจไปเบาๆ ฝึกซ้ำ ซ้ำ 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 ทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ให้คล่อง ให้ชำนาญในทุกอิริยาบถ จะนั่ง จะนอน จะยืน จะเดิน จะทำอะไรก็แล้วแต่ ตึกนิ่งกลางดวงใสๆ อย่างสบายๆ ดวงนี้แหละสำคัญทีเดียว เป็นธรรมดวงแรกที่ปรากฏเกิดขึ้น ที่จะนำไปสู่ธรรมอันยิ่งใหญ่ ธรรมในธรรมจนกระทั่งถึงกายในกาย กระทั่งถึงกายของพระตถาคตเจ้า คือพระธรรมกาย ที่อยู่ภายในตัวของเราได้ กายจะใสจะสวยงามมาก เกศดอกบัวตูม ในอิริยาบถสมาธิ นิ่งอยู่ภายใน หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา ก็จะเป็นไปตามขั้นตอน โดยเริ่มต้นจากธรรมดวงแรก ที่เป็นดวงใสๆ เกิดมาก็มีวัตถุประสงค์อย่างนี้นะ นอกนั้นก็เป็นส่วนประกอบของชีวิต ในเรื่องการแสวงหาปัจจัยสี่ มาเพื่อหล่อเลี้ยงสังขาร มาสร้างบารมี แต่วัตถุประสงค์หลักของชีวิตที่เกิดมาแต่ละครั้ง ก็คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง ให้แจ่มแจ้ง การเข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกภายใน การได้ศึกษาวิชาสาม วิชาแปดประการ เป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะ เพื่อสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ ความทุกข์ทรมานของชีวิต เพื่อขจัดกิเลสอาสวะเนี่ยให้มันหมดสิ้นไป เหลือแต่จิตที่บริสุทธิ์ ที่อยู่ในกายที่บริสุทธิ์ คือพระธรรมกาย จนกระทั่งหลุดพ้นจากวัฏสงสาร พ้นจากสภาวะที่พยามารเขาบังคับบัญชาเรา พ้นจากความไม่รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย เมื่อจิตบริสุทธิ์เราก็จะเข้าถึงความเป็นผู้รู้ รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในธรรมต่างๆ ในเรื่องราวต่างๆ นี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิต Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ ตั้งใจกล่าวคำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตากันนะ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ด้วยบุญกุศล ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มาตามระลึกถึง มาตามระลึกถึง คุณของพระรัตนตรัย คุณของพระรัตนตรัย นอบน้อมกราบไหว้ นอบน้อมกราบไหว้ บูชาด้วยดวงประทีป บูชาด้วยดวงประทีป ดอกไม้ของหอม ดอกไม้ของหอม พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย พร้อมขอถึงพระรัตนตรัย ว่าเป็นที่พึ่ง ว่าเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุด ที่ระลึกอันสูงสุด และสวดมนต์ปฏิบัติธรรม และสวดมนต์ปฏิบัติธรรม บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ขอให้ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า และประชาชนทุกคนทั่วโลก และประชาชนทุกคนทั่วโลก มีความสงบร่มเย็น มีความสงบร่มเย็น รอดพ้นและปลอดภัย รอดพ้นและปลอดภัย จากโรคทั้งหลาย จากโรคทั้งหลาย และภัยอันตรายทั้งปวง และภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีสุขภาพแข็งแรง ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ไปจนกระทั่งหมดอายุขัย ไปจนกระทั่งหมดอายุขัย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง ให้รู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม แทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกราย บาปกรรมอย่าได้มากล้ำกราย อุปสรรคต่างๆ นานาในชีวิต อุปสรรคต่างๆ นานาในชีวิต ให้มลายหายสูญ ให้มลายหายสูญ บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ ให้ได้เพศบริสุทธิ์ ให้ได้เพศบริสุทธิ์ บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ ให้ถึงพร้อมด้วย ให้ถึงพร้อมด้วย ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ ที่สุดแห่งคุณสมบัติ ที่สุดแห่งคุณสมบัติ ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุข และมรรคผลนิพพาน และ และมรรคผลนิพพาน มีสมบัติมหาศาล มีสมบัติมหาศาล สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง บังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติ บังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติ ธรรมอันใด ธรรมอันใด ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระเดชพระคุณหลวงปู่ และพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร พระผู้ปราบมาร และคุณยายอาจารย์ และคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านได้บรรลุ ท่านได้บรรลุ ขอจงบรรลุธรรมนั้น ขอจงบรรลุธรรมนั้น ขอความปรารถนา ขอความปรารถนา ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ จงเป็นผลสำเร็จ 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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆ พระองค์ ทุกๆ พระองค์ จงทุกประการเทอญ จงทุกประการเทอญ Nibbānapaccayo hotu. Nibbānapaccayo hotu. Sabbe sattā Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันหมดทั้งสิ้น ด้วยกันหมดทั้งสิ้น Averā Averā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā Abyāpajjhā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā Anīghā จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน รักษาตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้ทุกข์ ที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ที่ท่านได้สุข ที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป Sabbe sattā Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นชราภุชะ ที่เกิดเป็นชราภุชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับกุศลผลบุญ จงมารับกุศลผลบุญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวเทอญ ตั้งใจบูชาพระกันนะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Buddho me nātho พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา Svākkhāto bhagavatā dhammo. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Dhammaṃ namassāmi. Dhammo me nātho พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Saṅghaṃ namāmi. Saṅgho me nātho พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ก็ขอให้ท่านญาติโยมทุกท่านที่อยู่ร่วมประกอบพิธีกรรมในภาคค่ำคืนนี้ ให้เป็นผู้ที่มีแต่ความสุขความเจริญ ให้เป็นผู้ที่รักการสะสมบุญทุกๆบุญ และก็ปลื้มในบุญที่ทำดีแล้ว คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบ ประกอบด้วยกุศล ให้สำเร็จโดยง่ายจงทุกประการทุกท่านเทอญ สาธุ สำหรับพิธีถ่ายทอดสด พิธีเวียนพระทักษิณ สวดธรรมจักร นั่งสมาธิ แผ่เมตตา น้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ในวันนี้ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ คณะกรรมการจัดงานขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านมา ณ โอกาสนี้ครับ สาธุ